Fast ready, welcome. Abantu baminto biamone naende onkoko kwambo kasimba omorugi o Simba Arati. I'm here to give condolences from the governor. Let me ask Mheshimiwa Omongo to translate. He seems to be allied with Mheshimiwa Onchoke. I don't know each of them who took each other's girlfriend. Okay. Yagoteba yaraiga esengenjo yokuru engora ya governor. Actually, governor, when this thing happened, governor was out of the country. Immediately we came back, he told him I must come and say pone to the families. I visited the two families on another side. And when we came for this one, we found Mheshimiwa Onchoke on the road. I saw Mungo's face started changing like a pumpkin. And we're also seeing how we are going to help in the burial process. We have brought some shopping for the family. And also 20,000 from the governor. And I know MCS has also come with something to add on top. So that at least the family can have something. When visitors come, they can eat. That is 51. And boy Gondomo Deputy Speaker. That Colenta Pole and Yaven, as was Richard. And I boy gas a familia. Na kuni rusana kanaunga atikete kengora kemiti nyetatu. Ajeta kumurigelia enivo agracha kubaragelia bantabaye lakini pati mbaya akanyora makuli ya gweterenchira ya mubasokano. Etu achire gaiga asoko sanga mana inwe. Tobatenga no nyemora asoboro banene na intwe muna bari to kubakorera meremo gwetera chikure chino matwete na intu nabuto igweteri yandelio na ninga mune county ote amatore sana ngana ekero monta korobwa yagachi na batoko lichibesa muntu igikabwa atia machikons ali atakeire egera abantu bako shortcut asoko gachi chinyomba chiche goita abantu baito igo tuagire kuba pole nabo kubasabira amaya nyakira muratora matanga litukiria chuma tariki 22 ndogenda usanga na inwe ngana gendere emechande yonse bobwate especially asaba naba bakebatigirwe turanga kitokonyara kubasira wetera se omugabana ito Simba Arati uyo tomero mungana go chagaye na abatigire Nyasaye mutwara ukugena ko ino anse Nyasaye nyorugia abanyanda kuba kwani mbiamuri nandi pole njenguru kwa muracha Henry umujumbo basi central boye majority leader ya Kisii County Assembly itwa chagaiga toche koenda na pole ase family ya Boaz especially munginoye na bana bae n'abantu bamwabo tubatenga pole Nyasaye nero kurona ndenero gokoraki nero koira bono mam you have to make shock absorbers kabisa ole mereli okinie gesa kungeroro so that gesa kuya Boaz gekoreki kerorekane na bamugutimuka wa Boaz kwale ko bayigo njerende yaringi nabo Nyasaye getengali tukoria na bari gokoraki pastor no bara tigabatole mi batosabire Nyasaye sinmo gutigara mutigara no murembo Nyasaye wadiana tuacha kuba pole twakaba mungina kwambuka mungina we governor egere twete na tande mwini umwe shimiwe ino Omongo twabateranire mono neka twatebe governor postmortem ekor no twarengamo
igo pole notra. Personally nene yaba misi yaba tole ofisi ya governor through the first lady elinde ko ba pole na kumanya family elia bali banyora bokong kagete nga gaiga sobari jadi nyama utari bo tukuru gaiga togende sobo John tumana kogenda ali ngumbu mungwano lionde boas igo umungina tuachira abarore abatebi pole ande tumanya nga murubiri eno nga imuikeire so that tubwatera na matangaya elinde abe success mbobe yo twakorire tutagitega bana tokonye amangana postmortem ikiagere epirie yarenge igoro na kirete gavana esimi immediately gavana ka nginstructing arangirije family chimomi akabaga kaiterai I'm going to pay gavana na bakanete chibe restrictions abantu mete tukagenda na bari barengo mugako yo no arenge babo sakayo babo charedi tugatene mebire yiga koreru yonsi etano mbakiria ya nyabisaba ruguru bagakura gobono rero yacha kumanyanga ngakimogendererete murubiri ngakiure na gonya kinde kirose so kubwaterana elinda matanga aya minta bakare kieke abebia